Cami, musulmanlar öz ibadetlerini yerine ketirgen, Allahnıñ adı añılğan ve bazı bir diniy merasimler olıp keçken yerdir. Mescit sözü arap tilinden kelip, secde etken yerniñ manasını taşımaqta. Böyle etip bizim ecdatlarımız da evelleri mıtlaq cami qura ediler. Evelleri asıl Qırım yarımadasında bir yarım biñden ziyade cami çalışa edi. Böyle eski camilerniñ nümüneleri bugünki künümizge qadar saqlanıp qaldı. Misal içün, Bağçasaray rayonınıñ Bağatır köyünde de qararnen 200 yıl evelsi qurulğan cami bar. İnşallah, doqsan dörtünci yılı özümizge keçirdik ve ondan berli bu köyde bu cami çalışa degen kibi işley, ezanlar oqula, namazlar qılına. Küçümizge yetkenine köre biz onı temirleştiremiz, şukaturın, şiylerin yapamız işte. Musulmanlar Allah yolunda cami qurulışına bir vaqıt öz paralarını, küçlerini acımayıp, yüksek minareler tikley ediler. Caminiñ duarlarını, saçaqlarını güzel ve renkli örneklernen bezete ediler. Musulmanlar dünyasında camilerni Allahnıñ evi kibi sayalar, Quranda ise, Allahnıñ razılığınen qurulğan binalarda Onıñ adı añıla, dep buyurıla. Peyğamberimizniñ hadisinde ise, Allahnıñ rizası içün kim cami qursa, Allah şu insanğa cennette ev qurar, dep aytılğan. Endi aytışımca, evelki, nasıl aytayım, stroyiteller, qurucılar degen kibi, olar, ebette, mektep bitirmegenler, amma onı güzelligini, onı tüşünip baqqanın baqıñ, bu camimizniñ divarların şukaturkası, yani qabaslav degen kibi tatarca, onı etkende topraqten em qaştırğanlar içine qoy yunı. Biz mında onı yaq yani temizlegende, şukatur etkende onı kördik, köçürip baqqanda qoy yunünden topraq çıqtı. Em de bek güzel etilgen o duvallar içine, nasıl aytayım sizge, bardaq qoyulğan. Duvalnıñ içine, biz onı köçürgende kördik, bardaq, nasıl deyim, orusça kibi akustika içün yapılğandır. Em mına, nasıl aytayım, eho olmay içinde. Mına laf etkende anda-mında pek güzel eşitile. Bağatır köy camisiniñ imamı Sabri ağa Qırımğa 1991 senesi avdet olunıp, 1994 senesinden başlap, bugünki künümizgece öz köyünde imamlıq yapa. Sabri ağanıñ aytqanına köre, Köylüler şu yerde bir tınçlıq, hoşnutlıq tapalar. Em de köydeşler biri-birine musafirlikke baralar, yardım eteler. Bağatırlılar biri-biri içün, sanki dersiñ soy-sop olıp, birlikte yaşamaqtalar. Sabri ağa Seydametovnıñ da yaşlarımızğa ve halqımızğa ögüti bar eken. Balalarımızğa nasiyatımız, birinciden, öz ana-baba tilinden laf etip, öz qorantalarında başlasınlar. Soñ da özümizniñ bala-çağalarımız özünden büyüklerin ürmet etmege nasiyatım. Sabri ağanıñ sözlerinen tolusınen razım. Biz qırımtatarlarmız, öz tilimizni, urf-adetlerimizni, dinimizni saqlamasaq, bizim yerimizge bunı kimse yapmaz. Özlügimizni saqlap qalmaq ve yaş nesilge de aşlamaq bizim küçümizdedir.